Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya, udah datai anak temuai, udah bemunyi tabuh iya. Anang ngaga kita ditu. Ya, tapi bala menyedi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Munyi kuda disemaya ka aku sehari tu da kitai deka begulai baru mending ke tampung. Ensera dara sumbok lalis kitai kujung ke agi ba tusun ke 48. Lama bala kitai udah begulai beperindang ninga ke ensera tu enda pia. Nya alai meri besai terima kasih meh ngagai bala kitai ke meruan ninga ke ensera dara sembuk lalis tu kenyau ditusun ke terubah suba. Lalu pia mega anang ningat ngagai bala kitai ke baru datai pia mega ke baru ninga ke ensera iya ke bisi dikeluar ke aku ba channel YouTube enda temuai tu. Subscribe tauka langgan channel YouTube tu belawa nyadi. Ngambika kita enda tinggal ne pia mega lalu nemu lebuh maya aku ke nampung ensera kitai enggau ngeluarka jerita enggau ensera ke bukai ga udah tu ila. Anang irau aku enggau naka ulih merindang bala kitai ngena pengawa betusika ensera enggau jerita nengah channel YouTube enda tumai tu. Terima kasih ke sukung bala kita belawa nyadi au. Nya alai, ngambi demi awak berengkah meh kitai ningaka ensera dara semua lalis kitai tu ba tusun ke 48. Nyadi ba tusun ke 47 aku ninggal kitai senentang Andang enggau Teruma Jarau iya ke betalat ke jaku meh nya betimba-timba enggau pangan diri di ruai Teruma Jarau tumu pagi nya. Semua bala sida serumah di Rantau Tekuyung nadai bemunyi siku sida lebuh seduai nya ke bejaku da. Dia da lebuh maya endang ke madah kediri tuju asal iya ke pulai ke menua nya menua asal iya empu mega. Iya endang sigi deka begiga ke Sida serumah da bala indu iya ke ditaban ke terumah jarau suba nya ari menua Lebak Lalis menua Indai Iru Andang. Ninga Andang ke nyebut utai munyi nya lalu beguai nya terumah jarau tama ke bilik iya empu. Ringat terumah jarau meh nya ko Ensera. Lebuh ke datai di bilik iya empu dia deh terumah jarau pelalu ngambi duku ilang ke lalu dijapai iya ka terabai. Peda te lalu ditangkin iya ga semua rengka iya ke endang dibai ke ulu kili ngelama tu. Enti sema mindah ba iya ke nya nurun ngayau. Endang genap uban meh nya. Enda pengaruh te dia magang. Pansut dia keruai udah nya lalu bejaku enggau andang. Tak degi-degi diorang empu deh kenu ko ensera ba puak ruai tumu pagi nya. Aram meh ga nurun ke tengah laman tua diatu. Aku tu meh dulu dalah ke nuan. Nya baru nuan meh tau ngemai bala indu kita serumah pulai. Pia ke terumah jarau bejaku enggau andang. Nya meh ngasuh bala sida serumah nyau temati kutu ngenung baka empelekung mabuk ambuh, mabuk baka puyu mabuk keruh. Enda ngadang sekali-kali deh tuai rumah sida ke ko jaku ngemai baung. Nyau nemu nya deka ngemai temuai ke datai bepantap. Nya. Kada enda ukai nya deh. Utai ke deka dibai aum sida serumah deh. Ne pia bala wan nyadi tang lebuh andang ke udah dia. Nya alai. Nyau siku nya ga deka dilaban iya. Mar ga terumah jarau tu. Endang sigi orang ke mangah enda lengka jaku da ko ensera ti rumah sida di Rantau Kuyong Adin. Sida serumah mega endang melaba ke. Tuai rumah sida endang sigi ngenggai sereta enggai meda andang tadi laban nemu andang endang bala. sida indu iya ke di tanah nya din. Maya nya di puting setak damuh baru tama ga ke bilik iya empu lebuh ke datai di dapur tadi. Laki iya iguh riti enggau bari baru deka berengkah makai ga pagi nya. Nya udah berenah ga seduai nya menyadi ne sikar amat ga. Tang mah bisi penyelai ga utai dinah ke seduai laban bisi dua iti ungkup da lauk eka dinah ka riti enggau bari tu. Siti mansau lalu siti mata. Nya nama alai baka nya belawai nyadi. Nyadi lauk sida sebuat tumu pagi nya enda sigi manuk tumu ga tudah iguh kenu da betangkap ke manuk. Din di baru rumah. Lebuh maya bini Damuh tadi ke mansang ke setak nitih ke andang. Lalu kebuah alai lauk bisi mata endang diempa riti enggau bari ga seduai ga endang peturun bunsu belalang da sigi enda makai utai mansau da. Lalu ke mansau nya enda ungkup igu enggau bini pia ku jaku. Datai deh damuh tadi ba sida tiga ke di dapur iya lalu bejaku ka. Endu Igat udah mansang setak kin pelaba ka aku tentu deka bulih penusah laban ti rumah kami nya lagi. Bisi seduai iya betimbal jaku tadi. Tak lain mua ti rumah kami lalu beguai tama ke bilik. Pia ku Damuh. Ninga ibu Damuh ke madah utai munyi nya nyuna nyadi ga seduai nyadi ke makai. Peda kelalu angkat ga riti enggau bari deh. Iguh pen sama mega nyau tejanggal ga. Asi ke udah disungkit dilak ke nya aja mah. Bekeni kitai tu deh endu. Ditu meh seduai awak ka aku ga mansang ke setak kin. Pia ku Iguh madah sereta nanya riti ku bari. Nyahut ga riti udah nya. Enda ibuh mah aya. Awak ka kenuai adi aja mah ke setak kin. Tau enda ibuh kiruh kami tiga melaki bini ga seduai ibu. Enggai ke bulih penusah laban tuai rumah kita lagi. Tu udah manah amat ga seduai ka kiruh sereta ka endur kami tiga ngenduh berapa hari tu udah. Pia ko riti madah ke iguh enggau damuh. Aya, ibu, uji ke bilik besai deh seduai deh tau ah. Lalu anang sekali-kali ga seduai malik tauka mansang ke dapur kitu enti sema kenuai empai ngasuh. Anang ngirau seduai deh. Enda tuai rumah ulih nganu seduai deh. Pia ko bari ke udah nya nimbal. Au nama agi deh. Lalu mansang ga seduai nya melaki bini ke bilik besai nitih ka jaku bari tadi. Bisi ga ati seduai alit. Kelebih agi tudah damuh laban iya lalu enda nemu sapa bagi riti enggau bari ke bendar tak mensia menya ku iya. Tudah iguh Nemu ga iya, udah ka dipadah ka riti enggau bari dulu ari nya lebuh iya ke ngulih ka seduai nya ari ensenga. Iya meh nyunda dipeda agi ga iguh enggau damuh. Nya baru riti enggau bari pelalu muka sintal kain seduai. Udah ke dibuka lalu tekala nya mega seduai menyadi. Lalu bebali nyadi ular belalang eka bulih mesai lengan. Riti nyadi ular belalang betisik temaga lalu bari nyadi ular belalang betisik pirak. Nya, nyau bebali seduai nya menyadi ne. Reti iya, ular belalang siku bechura kuning lalu siku bechura burak. Iya menyudah bebali entadi seduai menyadi lalu mansang ga ke bilik besai. Enda sigi baka pejalai ular meh seduai endang selur de. Laban ke deka mekat iguh enggau damuh. Datai seduai di bilik besai iya din. Nyau tekenyit tudah damuh laban kendang sigi buyan deh. Nyau ka luput dia nyau ga getar mulut pen nyau puchat kelat deh. Tudah iguh amat mia nemu seduai nya nyadi endang bunsu ular deh tang iya. Enda kala iya meda seduai nya menyedi nyadi ular belalang ga ngelama tu kengka ke betemu enggau riti enggau bari sigi betubuh mensia ga seduai. Meda ka beh nya tadi lalu jampat ga riti bejaku enggau seduai. Anang takut seduai deh. Kenuai tu riti enggau bari. Tu meh bansa kami deh ibu. Endang peturun ular belalang. Kami bansa sigi ulih bebali nyadi ular enggau mensia enti sema nadai orang meda. Pia ko reti. Alai ne seduai belalai di tanah ujung bilik kia. Nangi kitai rumah ngiga seduai kitu ke lagi. Mupuk seduai diatu daya ibu alai. Pia ko Bari ga udah nya nimbal. Di puting seta anda enggau terumah jarau sama bela udah nurun ga ke tengah laman kin. Nadai ga anda mega leman melewai nyadi. Ka iya ngelaban terumah jarau laban sigi keran deka ngelepaska bala indu sida serumah. Iya ke udah ditaban ke siku nya suba ari menua Indai Iru Engking di Lebak Lalis din. Bala orang rumah panjai di Rantau Tekuyung sama bela angkat ga laban ke deka ngemata ari pugu tanju. Laban ke deka nemu sapa bagi seduai ke menang lebuh ke bepantap tumu pagi nya. Nya. Sapa enda kini bagi seduai ke menang. Ni ga maya riti enggau bari eko udah bebali nyadi ular belalang nya nulung laki iya seduai dah. Ila meh kitai nemu bala wai menyedi au laban ensera dara sembuh lalis kitai tu dilengka ke dulu nangka tu. Dia dah lebuh maya aku bisi awak kelantang meh iya nya ga aku nampung iya ke ujung ke agi. Sereta kena aku Ngempung, tampung, ensera dara semua lalis kitai tu ba tusun ke 48 ke sekali tu. Saut meh channel YouTube enda tumai tu ngena like, share enggau komen sereta iya ke pemadu beguna anang skip iklan. Ngambika kitai ulih panjai begulai lalu aku ulih neruska channel YouTube enda tumai tu nyadika palan ensera kitai. Meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah ninga nganti kitai ke betemu baru ba awak enggau tampung ensera kitai ke bukai ga udah tu ila. Nya aja. Nya udah abis. Datai baru ila kena kemarau. Nusui ke kitai ensera.